Selamat datang di Kawanua Baku Sedu, Lawa, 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 ha. Yoi. Hari ini senang sekali torang di Kawanua Baku Sedu, Kawanua TV, ya. Iya. Senang sekali karena kiapa? Karena so puasa. Baku lempar, baku lempar. Sanang karena puasa, eh? Senang sekali karena puasa itu kan ibadah for torang tambah-tambah pahala begitu. Iya. Oke. Karena kemarin so banyak berbuat dosa. Iya, itu yang muslim. Yang non muslim juga itu salah satu ibadah karena menghormati yang berpuasa. Yoi. Itu. Jadi torang sama-sama ini kasih apa ini? Kasih pahala ini, kang. Yang mau buka warung, buka warung, silakan. Nggak apa-apa. Nah, hari ini torang ada tiga orang seperti biasa. Ada kita Rizal Akuba. Kita Rivaldi Ganteng Akuba. Dan kita Elric Lan. Yoi, Reklan ngana ini sapa? Datang-datang. Kita rencana memang mau pakai Akuba nantinya. Iya, supaya torang jadi Akuba Brothers. Iya. Jadi acara ini jadi Family Akuba. Aduh, so pakai Akuba. Jadi klan, torang di Kawanua Baku Sedu ini, torang ada dikuasai oleh? Segmen, bukan dikuasai. Oh, tadi dikuasai oleh Akuba. Lewat, ya? Itu sensor nanti itu. Iya. Oke. Ada mama mau marah apa ngana? Tetap tasensor itu tadi. Jadi, ya, di Kawanua Baku Sedu ini torang ada beberapa segmen yang akan torang lewati yang pasti seru ini. Iya. For penonton, torang bikin penonton terhibur, ya. Iya. Jadi, yang pertama ada Baku Sedu Info. Oke. Info Baku Sedu, di mana torang kasih infonya ke sana. Kita sudah di-briefing tadi, jadi pasti tahu semua. Iya. Tapi kalau ada yang baru bauni dong, tiba-tiba dia pencet-pencet, "Ih, apa ini?" Iya, dia kira dia bauni acara religi. Toh? Karena di sini ada Pak Ustadz. Mo, nyanda dapa lia ini Ustadz nih. Dia pencet-pencet, "Ih, ada tiga orang bacerita apa ini?" Iya, ternyata ada info. Jadi torang kasih tahu, iyo. Oke. Jadi buat ngoni yang pencet-pencet so dapa Kawanua TV, sekarang torang ada di Baku Sedu Info. Nah, info. Info pertama. Info pertama, ini langsung dari bagian utara. Di bagian utara ada seorang pria niat berburu takjil, eh, malah dapat janda. Astaga. Itu depe apa ya? Itu gambar. Waduh, waduh. Padahal depe gambar takjil, kang. Yang janda yang sebelah mana ini? Yang bajual kah? Yang bajual. Kayaknya ini modus no ini berita ini. Iya. Tagulung di risoles dia. Depe janda tagulung di risoles. Beli lampa dang deng nomor WA kalau boleh. Iya. Astaga. Mar, kalau dia memang duda, kalau dia duda ya ndak masalah. Iya. Kalau dia Toh, beli risoles dan bungkus sampe di depe bajual. Ah, iya. Aduh. Kiapa ngana berburu takjil, kong ngana dapa janda, ngana ada berburu di sebelah mana, ya? Soalnya depe takjil, takjilatin. Pila-pila tampa berburu takjil, eh. Karena semua tampa itu, depe takjil bisa dimakan. Kadang yang bisa dijilat cuma. Iya. Sabantar mo buka puasa, so babuka deng laeng lagi, ya. Aduh, parah, parah. Ini pria ini. Sherlock depe tampa yang banya janda. Oke, next. Next, ya. Next ini, silakan, Aldi. Info yang kedua, ada diduga tidak kuat menunggu azan maghrib, seorang jomblo nekat azan sendiri. Astagfirullah. Reklan mengerti azan? Iya. Iya. Tahu? Tahu depe azan, tahu bagaimana? Eh, jangan buat. Berat. Bilang kwa toleransi. Toleransi, toleransi, Pak. Tapi kalau kau dua kalimat syahadat kan lain lagi cerita. Bagaimana ini, Di, dengan petanggapan ini? Ini kalau ini so jadul sekali. Ada tuh yang orang zaman dulu di zaman VOC, depe baku sedu, dia ba-request azan maghrib di radio. Ini sekarang dia so azan sandiri. Dia azan sandiri. Supaya rame masjid dang. Di radio dang, "Halo, dengan siapa?" "Dengan Usman." "Boleh request lagu?" "Oh, boleh. Request lagu apa?" "Azan." Kira azan lagu. Azan. Mau request. Suruh putar. Bikin tacolo orang. Supaya capat babuka. Iya, dia request suruh putar azan. Suruh, oh, suruh putar azan, bukan. Padahal kalau suka sehat, putar koni, kang. Iyo. Halo, boleh putar akang koni? Ya, dia penyiar. Putar koni. Putar-putar. Lari dong, ya, sehat, ya. Sehat. Puasa yang sehat. Ini jomblo-jomblo ini kadang meresahkan juga ini, klan, ya. Iya, orang cepat menikah lah. Iya, supaya sebenarnya kalau ngana suka kuat puasa, itu dari niat. Niat. Karena semua itu dari niat, ya. Kalau memang niat puasa, pasti kuat sampe maghrib, isya, subuh, kuat. Kalau niat. Tunggu, mau berapa hari mau puasa? Yang penting kan niat, toh? Ya, betul. Ah, subhanallah. Oke, mungkin next di pertanyaan selanjutnya. Tapi sebelum next, torang kase ucapan selamat dulu ini. Tadi awal torang nya kase. Torang kase ucapan selamat buat torang pe penonton, selamat berpuasa yang menjalankan ibadah puasa, ya. Ya, semoga kuat sampe 32 hari. Iya. Alhamdulillah, puasa sekarang tinggal berapa hari, kan? Tinggal 20 hari, 28, stop. 28 nih. Jadi, kira-kira lah. Tapi ya, yang non muslim minta tolong sekali kalau siang jang se babunyi-babunyi piring, tamang-tamang laeng masih ada puasa. Sapa tau babunyi piring ada bacuci kasiang. Iya. Tiba-tiba, aduh, bacuci piring masa. Tiap siang, aduh. Mar nyanda, kalau kita lebih suka bagitu, Klan. Orang kase makang di muka pa kita, kita lebih suka. Yang makang mi dang siang-siang. Dong makang di muka mana? Iyo, kita. Mana makang di belakang pa dorang. Di muka pa kita. Enak. Kita itu kita jaga bilang, "Coba pinjam depe sendok itu, garpu." Kong? Enak. Iyo, baru ibu-ibu di kampung jangan jaga sembarang bawa gas LPG 3 kilo, bantar kaum-kaum muslim jaga itu sama nenga es kelapa muda. Oh, iyo. Jangan, itu, aduh, menggairahkan. Ibu Nonce, ada bawa kelapa muda dari mana? Gas ini. Begitu kan, depe. Iyo. Dia minum manyala. Baru ada kecoa sama deng kurma. Ih, kurma ini. Padahal itu kecoa. Iya. Kecoa sama kurma. Berhalusinasi orang kang kalau berpuasa. Memang. Tapi itu tantangan. Tantangan. Iya. Masa puasa kong gampang sekali bagitu? Nah, oke. Iya. Kan depe hadiah surga, bukan magic jar. Iya. Bukan juga palo-palo, iya kan? Kalau depe hadiah palo-palo gampang. Kalau begitu, torang next ya. Ya. Seorang kakek batal berbuka puasa. Eh, kiapa ini? Karena lupa kata sandi. Waduh. Aduh, dia mau buka. Dia lupa, lupa kata sandi. Opa, minta maaf, Pak, Opa, eh. Bukan mau buka HP ini, ya. Mungkin bukan pakai kata sandi. Pake pola. Dia lupa depe pola, depe pola, pola kesehatan masyarakat. Nah, mo pake finger phone, kalau so opa-opa kan paling pe kuli kan boleh mo tarik beking net, toh. Jadi agak susah. Mar ada ta pe opa, Abah John. Kenal Abah John? Oh, kenal sekali. Kenal. Paling terkenal sekali Kawanua TV. Iya. Dia pernah lupa buka puasa karena pendengaran. So ajan. Oh, so ajan. Dan jam 8, kiapa jam 8 ini belum ajan? Sudah tadi, Opa, so lewat. Kiapa dorang nyanda ajan? Opa nyanda dapa dengar. Iya. Opa nyanda dapa dengar. Oh, itu musti kase inga ulang. Iya. Oke. Aduh, kasiang. Itu kakek yang tadi lupa kata sandi mo buka puasa, ya. Mudah-mudahan so mulai nongkrong sekarang mulai nongkrong di masjid, ya. Iya, supaya dapa tahu kalau ada orang makang, so babuka itu, ya. So nya perlu kata sandi lagi, Opa, ya. Iya. Oke, kalau begitu, Riklan, Aldi, yo, Kawanua Baku Sedu. Baku Sedu. Di Baku Sedu Info so selesai. Selesai. Torang langsung lompa ke segmen selanjutnya, ya. Yo. Tetap di Kawanua TV, Kawanua Baku Sedu, lawa, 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 ha.